Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ, студийы Часиаты Алинӕ. Цыбыртӕй нӕ рауагъды. Инспекцион азылд арӕзтадон объекттыл. Президент Гаглойты Алан дыккӕгӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ Хурзӕрины микрорайоны хиды арӕзтадон куыстытӕй баззад райгондӕй. Ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл хыгъдтӕ уагъд ӕрцыд парламенты радон рабадт. Радон акци. Политикон партийы Ныхас фӕсивӕды хӕды уӕнгтӕ уадзынц акци, кӕцыйы фӕлгӕтты Голландиаг гвардийы садзӕнтӕ лӕвар кӕнынц цӕрджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг азылд ӕмӕ бабӕрӕг кодта Хурзӕрины микрорайонмӕ хиды цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уыдон. Президент куыстытӕй баззад райгондӕй, фӕлӕ уыимӕ иумӕ банысан кодта, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуой гъӕдджынӕй. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хурзӕрины микрорайонмӕ хидыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ Комавтодоры сӕрдар Гӕбӕраты Алан президентӕн лӕмбынӕгӕй бамбарын кодтой, хид реконструкцигонд куыд ӕрцӕудзӕн, уый. Фидар ӕрцӕудзысты хиды быцӕутӕ, раивдзысты, чи бахъыгдард, уыцы хӕйттӕ ӕмӕ цалцӕг ӕрцӕудзӕн хид йӕхӕдӕг. Мӕнӕ куыд ӕфтӕй, Ёлывос, где-то полтора-два метра, сыгъдӕг кодтам, заблудились, росыгъдӕг кодтам. Мен усиление следка соростама. Урдыги сӕвзисты это армированный бетон. Ma махӕн соми ду сабы вискомону верта уши мена фетчоги. Авион гуже куди бетон кена. Цалай валдар. Цалай валдар кума схиза. Не курчохсо вадын уже бина остамони. Я бинин бетон бетон чимушин. Зиндай фет. Ma hom bin примерно. Опасность чиз донка порам вадар разынджин я бина пустой линав ви ум бетон бакалдыстафала. Во время вот этих работ касагдаккана матчиз что опасность, я риск. На механизатор яхшан фандак соротчин урдам дар ашырдам. Ох, дун сундак ашырдам дар далама шамай квналат. Авше дуар такори кой варзам. Ма янгте косхизамат напасмуст яхастас. Шол пролетесто. Хайрын куда розам офке куса роза. Изначально шошо. Ерын шорозам мене не бахастой комачасто. 40 миллиард шама эсремон кандам валюта ивенима. Ma 1 миллиард тоша ма ино хавхид нарас. Нацас ремонт кодта, суйта хайма. Вола удона ю 57 тонн, я бетонила. 57 тонн. Ос валиал я сал бетони. Молцл крючок тадарнай, шамайцас истойс, мацана хонтлостой, суйта хайна колдой хит. На бофарастой ки. Мостовите, тёфте хомен решен ю место взрывать. На новый новый мост инше ме охам сорозай. Видите, лев, районе одному не даже. А так я балкат в идеальном состоянии, просто джисма наше нюанс. Машаме удосистойка, митхай, ду экран находи, 100 тонна, маудон тонна, транскомона рахстойку, на тунеле, шторойку. Манайда площадка танис саптойку, шамайца ройсу. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ хид ӕхгӕд ӕрцыд ацы аз ссӕдзӕм майы ӕмӕ йыл уӕдӕй фӕстӕмӕ транспортӕн цӕуыны бар нӕй. Ацы фӕндон рахаст ӕрцыд хиды бицӕутӕ кӕй бахъыгдардысты ӕмӕ хид йӕхӕдӕг кӕй аскъуыдта, уый фӕстиуӕгӕн. Ерын мене шоходы наршыдыста. Машороза. Хӕумӕй роста. Гота согжинок чис фаландергана невиппетедем стурын олатас. Сылгуй могай, нагуй могай свеллуней. Иной розма наршыдысты мене ковтут. Аджисывеллетте, чиджи спорт машаю, чиджи охор машаю. Толенде, олты закыргитой. Ведондар, сырдай дарижо. Стейк хавил дун кохай шамай зилой юртасы хураджо хайро довша. Ерын срокта, примерный срокта, шим бокай пистана. Кушчета мене стуже шатта, кушчета. Мене не бен соцени готканен. Минстрой уже проект торозе, ярматура код бдж шоджин, на сразу байдукта. Эн раньше времени на журфала до октября, до ноября кома уже адам ош хидels. шауй. Кӕд нӕ хуыцауы ӕртӕ къуырийы мидӕг атулӕфыд ӕртӕ къуыри, уӕд нын стӕй тас нал у. Фӕлӕ схизӕм уыйӕнгты. Мӕ стӕй уже ноябртӕм хъуамӕ суой. Ӕз журын запасимӕ. Ом мӕнӕ хосы хъуыддаджы шы кусджытӕ фӕфыдӕбон кӕнын. Ӕмӕ шофершы сорозу уӕд одон сты уӕртӕ айтарты. Уӕд сӕ ӕнӕмӕнгӕй отпусктӕ дӕр сын хъӕуы, мӕ сын хъӕуы сӕ ном дӕр ссарын, схорзӕхджын кӕнын ме стыр бузныг дӕр. Гаглойты Алан подрядон организацимӕ ӕрсидт, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕной гъӕдджынӕй. Сӕйрагдӕр у адӕмы ӕдасдзинад, банысан кодта президент. Хъуыдыйӕ кӕнӕм цыбыр рӕстӕджы размӕ рабӕрӕг ис Ошахидӕн йӕ бын фӕсудыд. Куыддӕр ӕй фехъуыстам, афтӕмӕй ссыдысты. Минстрой дӕр ссыди, дорожный комитет дӕр ссыдысты, федтой йӕ, саргъ ын кодтой ӕмӕ тӕссагдзинад равдыстой. Фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыди. Фӕндаг ӕхгӕдимӕ иумӕ уынӕм, ӕвӕлӕ нӕ фӕстӕ ахӕм микрорайон ис, ӕфсадӕм тыхджинады бахаудысты. Ерын сӕ тыхджинад сын мах дӕр ӕмбӕрстам, фӕлӕ иу бонмӕ, дыууӕ бонмӕ ахӕм фарстатӕ ӕмӕ иу мӕймӕ ӕмӕ иу азмӕ дӕр ахӕм фарстатӕ не скъуыддзаг кӕнын байдайынц. Ӕркодтам ӕндӕр ӕндӕргъуызӕн специалистты, ӕрхуыдтам. Уыдон нын сӕ хъуыды зыдтой ӕмӕ сӕ къухсӕфтӕ саразын хъуыди сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уым бахъуыдаид 2-3 азы ӕнӕсухдӕр ӕмӕ 1 миллиарды онг ӕхсайы фӕрӕзтӕ. Уыцы фӕндагыл кусыдаиккам, мӕд хъуамӕ багъӕлмӕ кастаиккам 2026 азмӕ, нӕуӕг инвестпрограммӕйӕ хъуамӕ бахастаиккам ӕмӕ нӕ инвестпрограммӕ иу хидыл баххуыс кодтаиккам. Мӕ ӕхсайы фӕрӕзтӕ дӕр ӕндӕр гӕнӕн нын куыннӕ уыдаид, уӕд адӕм тыхджинад сты. Уӕд уый дӕр сарӕзтаиккам. Фӕлӕ йӕ рӕстӕг 3 азы мидӕг хосы тыхст адӕм 3 азы куыд фӕфӕрӕзтаиккой. Зӕрӕдтӕ джи, рынчын адӕм джи, сывӕллӕттӕ джи. Мӕстӕй нӕуӕгӕй ӕртымбыл стӕм, ӕрцыдыстӕм ахӕм хъуыдымӕ. Нӕхи тыхтӕй, нӕхи специалистты фӕрсы, нӕхи ӕмбӕстӕгтӕ, кӕдонджы архайынц, кӕдонджы кусынц, уыдоны ныфсӕй, уыдоны фӕрсы. Мӕнӕ кӕсы бысӕу. Гыццыл фӕфасти. Ӕвсып бысӕуӕн. Ерын хъуамӕ мӕн йӕ федтат уӕхӕдӕг дӕр дон иннӕрдӕм ныппарынч. Дон куы аппаруй, уӕд ын йӕ бын равдисджени. Йӕ бын ын куы фенӕм, уӕд ӕй расыгъдӕг кӕнджыстӕм иууылдӕр. Йӕ алыварс ын ысбиджысты арматурӕйӕ. Ӕмӕ быни ӕвӕлӕмӕ йӕ алыварс иууылдӕр расӕуджысты бигӕ. Стӕй афтӕмӕй ныззоливот кӕнджысты бетон. Бетон ныккалджысты, ысфидарӕй кӕнджысты, мӕн ын хӕуи хуыцауы фӕрсы куы бантыса, уӕд сӕрӕнбонты лӕуджин. Мӕн адӕм дӕр сулӕфджысты, нӕхӕдӕг дӕр сулӕфджыстӕм семӕ иумӕ, проблема дӕр аскъуыддзаг уыджинимӕ, уӕддӕр алчидӕр йӕ сӕргълӕууӕг. Ерынӕй мах дӕр хъуыстам. Сызгон кӕсӕвӕйын бойды, мӕн адӕм рохуаты баззадысты, адӕмы ферох кодтой, адӕм тыхсынч. Мӕ журынӕн чун, фӕлӕ жургӕ чи фӕкодта, мӕ фысгӕ чи фӕ, уыдонӕй искуы исчи хам федта лӕугӕйӕ, кӕнӕ ӕрбасӕугӕ, иу дӕр нӕ. Мӕ исты куы журай, уӕд мӕм ме рбасу, мӕнӕ хасы лӕгмӕ ӕрбасу, специалист у, хицауадмӕ басу, афтӕ зӕгъ, мӕнмӕ дӕр хъуыды ис, ӕмӕ давай афтӕ бакӕнӕм, фӕлӕ джы уый дӕр нӕ фӕембойды ӕмӕ иуӕй-иу хатт джиздарыны бӕсты фӕлтау ма сызд. Ерын ибон рдӕбон дӕр ма уынӕй загътон ас адӕмимӕ, ссыдысты мӕм, ибон фӕныхӕстӕ кодтам, мӕ сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Иуӕй дӕр джы афтӕ нӕ фӕхатыдтӕн, кӕсы проблема не мбӕрстам, йӕ кӕсы нӕ уыдтам, мах дӕр тыхсӕм. Куы аздӕхтысты, уӕддӕр загътой, уӕ ныфс нӕ ис, фӕкӕсут нӕм, бузныгы ныхӕстимӕ раздӕхтысты. Мӕ мах дӕр ахӕм адӕм алы хатт дӕр бузныгӕй зоӕм, уӕдӕ куыд, нӕ проблема нын чи уынын бойды, ӕмӕ чи ӕмбары, фыдӕбон кӕнӕм, фӕлӕ нын гыццыл рӕстӕг раттут, мах дӕр архайӕм. Ахӕм адӕм. Ӕвзӕрстӕймонӕн сӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр ссыдысты, мофта нӕхсӕвӕрдонӕн баххуыс кӕнджысты, адон нӕ къӕссар дӕсуры фӕлджысты, адон бакусӕн. Нишыдон нӕ къабрустудон баххуыс кӕнӕм. Сӕхуыдтӕг мӕ мибон ӕрсыдысты куыстмӕ. Адон мӕнӕ вашурыстӕм шыдонмӕ хъӕуидон баххуыс кӕнджысты. Тынг мӕнӕ шалдӕр лӕппуйӕ уыдысты, давай вашурыдон сты, адон ныххуыс кӕнджысты. Сам бузныг ниш нӕ хъӕуы, мӕнӕ хинын уазал дон ӕрдӕттутын дӕр нӕ зӕм ниш. Уый фӕстӕ президент ӕмӕ хицауады сӕрдар сӕ азылд адарддӕр кодтой горӕты рагондӕр скъолатӕй сӕ иу дыккӕгӕм скъоламӕ. Семӕ уыдысты профилон министрадты къухдариуӕггӕнджытӕ, се хсӕн арӕзтады министр Цоциты Зауыр ӕмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Решаются в порядке. Гаглойты Аланӕ фехъусын кодтой, объекты арӕзтадон куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый. Ну, рассчитываем до конца августа закроем следующий и начнем приступаем к перекрытию. На, Второй перекрытие Президент азылд объекты ӕмӕ йын радзырдтой бакӕнгӕ куыстыты процессы ӕмӕ ӕмгъуыдты фӕдыл. Президент райгондӕй баззад, арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй ӕмӕ банысан кодта, ахсджиаг кӕй у, цӕмӕй скъолайы бӕстыхай арӕзт фӕуа афоныл. Строительство не отходит от графика. Значит, согласно графика проводятся все работы. По качеству работ вопросов нет. И дирекция школы тоже отмечает, что все замечания, все просьбы подрядчики идут навстречу. По срокам к концу 2025 года объект должен быть сдан. Как я уже отметил, отставания от графика нет, поэтому есть уверенно, что все работы будут проведены качественно, и объект будет сдан в те сроки, которые обозначены в инвестпрограмме. Йӕ ныхасы президент журналисттӕн фехъусын кодта, хицауад кӕй баххуыс кӕндзӕн Знауыры районы цӕрджытӕн, кӕцытӕн базиан кодта стыр ихуард. Ну и было дано поручение главе администрации Знаурского района. Была создана комиссия из числа, значит, сотрудников МЧС, работников администрации района. Обошли все дома, оценили, подготовили соответствующую документацию. И в ближайшее время, значит, из резервного фонда президента будут выделены финансовые средства, и этим пострадавшим нашим согражданам будет оказана соответствующая помощь. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцӕудзысты президентон фондӕй. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министрӕй нысан ӕрцыд Цоциты Зауыр. Уый арӕзтады министры хӕстӕ ӕххӕст кодта ацы бынатӕй Елдзарты Константин сӕрибар куы ӕрцыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Президенты иннӕ барамындмӕ гӕсгӕ сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдарӕй нысан ӕрцыд Къӕбысты Ацӕмӕз. Уымӕй размӕ уый уыд паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы сӕргълӕууӕг. Хицауады сӕргълӕууӕг Джуссойты Константины къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт, цыран фидаргонд ӕрцыдысты цалдӕр фарсты. Уыдон ӕхсӕн медицинон хос кӕныны нысанӕн 2025 азы цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг медикаментты номхыгъд ацы азы дыккӕгӕм кварталы сӕйраг социалон-демографион къордтӕм гӕсгӕ цӕрынӕн иууыл къаддӕр цас хъӕуы, уыцы нымӕц ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ. Хицауады рабадты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хицауады рабадты йӕ сӕрдар арфӕ ракодта Ӕлборты Аланӕн, президенты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан кӕй ӕрцыд ӕмӕ Цоциты Зауырӕн арӕзтады министрӕй нысан кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ хицауады уӕнгтӕ байхъуыстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Цоциты Аллайы докладмӕ. Министрады ивындзинӕдтӕ бахастой хосты фӕрӕзтӕ хардз кӕныны фӕдыл закъоны проектмӕ. Ивындзинӕдты нысан у цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосты ӕргътӕм паддзахадон хъусдард фӕтыхджындӕр кӕнын. Просим внести изменения в статью 9 полномочия правительства Республики Южная Осетия в сфере обращения лекарственных средств, дополнить пункт 6 данной статьи установление предельных размеров оптовых надбавок и предельных размеров розничных надбавок к фактическим отпускным ценам, установленным производителями лекарственных препаратов. Пунктом, значит, данные надбавки просим, предлагаем вносить только для жизненно необходимых препаратов. Афтӕ ма фидаргонд ӕрцыд медицинон хос кӕныны нысанӕн 2 005 азы цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ахсджиаг медикаментты номхыгъд. Цоциты Алла банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы номхыгъдмӕ уӕлӕмхас ноджыдӕр бахастой дыууӕ хосы. В текущем году в перечень мы включаем два новых препарата. Значит, первый препарат – это эзомепразол, препарат-ингибитор протонной помпы, препарат выбора для терапии кислотозависимых заболеваний. В отличие от своих предшественников, отличается лучшей биодоступностью, лучшей фармакокинетической составляющей. И второй препарат, данный препарат включен в проект перечня на 2025 год и в Российской Федерации. Это комбинированный препарат цефепим сульбактам. Новый инновационный антибиотик для лечения тяжелых инфекций в стационаре. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой ацы азы дыккӕгӕм кварталы сӕйраг социалон-демографион къордтӕм гӕсгӕ цӕрынӕн иууыл къаддӕр цас хъӕуы, уыцы нымӕц. Афтӕмӕй дыккӕгӕм кварталы уый схызт 17 568 сомы онг. Ацы азы фыццаг кварталмӕ абаргӕйӕ ацы нымӕц у фылдӕр. Данная величина за второй квартал составила 17 568 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Это трудоспособное население 18 822 рубля, пенсионеры 14 274 рубля, дети 18 520 рублей. Для сравнения, величина прожиточного минимума на душу населения за первый квартал 2024 года составила 17 249 рублей. Фидаргонд ӕрцыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фонды ног сконд дӕр. Ацы ивындзинӕдтӕ баст сты парламентон ӕвзӕрстытимӕ ӕмӕ ног кандидатурӕтӕ бавдисынимӕ. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан доклад сарӕзта мидхъуыддӕгты министрады ӕнӕведомствӕйон хъахъхъӕнынады управленийы тыхтӕй хъахъхъӕд чи цӕуы, уыцы объектты номхыгъд сфидар кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Номхыгъдмӕ хаст ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу ног объект, кӕцы нысангонд не рцыд хицауады уагӕвӕрды. Изменения необходимы по следующим основаниям. Пункт 6 издается в иной редакции по причине изменения юридического адреса совместного информационно-координационного центра органов внутренних дел Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Вместе с тем МВД Республики Южная Осетия для обеспечения безопасности жизненно важных объектов и объектов особой важности обеспечивает охрану консульства Российской Федерации в Республике Южная Осетия, город Цхинвал, улица Чочиева, 2, которая не указана в распоряжении правительства Республики Южная Осетия от 28 марта 2018 года. Уымӕй уӕлдай ма инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл хицауады уагӕвӕрдмӕ хаст ӕрцыдысты чысыл ивындзинӕдтӕ иуӕй-иу фарстыты фӕдыл. В инвестиционную программу были внесены изменения. В части по станции Дробилка было выделено 50 миллионов рублей, чтобы эта дробилка еще и обслуживала детский лагерь Мзигом. И было принято решение, что существующая подстанция подлежит реконструкции и часть оставшихся средств направить на газификацию лагеря Мзигом. Также при тщательном обследовании было принято решение, что силами РГУП «Энергоресурс» можно восстановить подстанцию Знаур и ее вносить в инвестпрограмму нет особой надобности. В связи с чем были внесены изменения, и с этими изменениями это все пункты поменяли свою нумерацию. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой Цхинвалы дыууӕ цӕрӕгӕн финансон ӕххуыс бакӕныны фарст дӕр, кӕцытӕн сӕ исад басыгъд зынгсивӕрзты рӕстӕджы. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Абон ма уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси дӕр. Боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд къорд ахсджиаг фарсты. Сӕ сӕйрагдӕрты фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Парламенты рабадты Национ банчы сӕрдар хыгъд бавдыста сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Финансон уагдоны ӕфтиӕгтӕ ацӕугӕ аз уыдысты 65 милуан 500 мин сомы. Уыдонӕй 26 милуан сомы хаст ӕрцыдысты республикӕйы бюджетмӕ. Джиоты Жаннайы информацимӕ гӕсгӕ, не мбӕстӕгтӕ 20 минӕй фылдӕр сты къартатӕ Золотая корона ӕмӕ Мир-ы хицӕуттӕ. В отчетном году продолжилась работа по обслуживанию микропроцессорных карт систем «Золотая корона». И на конец 2023 года держателями карт у нас в республике являются чуть более 20 тысяч человек. Это и карты «Золотая корона», и карты «Мир». Для держателей карт «Мир», эмитированных Банком Республики, стала доступна услуга оплаты за товары и услуги на территории Российской Федерации и в терминалах, которые расположены здесь у нас. Уымӕй уӕлдай ма 43 организацийы раконд ӕрцыдысты куыстмызды проектмӕ. Ома сӕ кусджытӕ куыстмызд исынц картатӕй. Ацӕугӕ азы фӕуды онг республикӕйы куыстой 14 банкоматы. Нырма сӕм бафтдзӕн ноджыдӕр ӕртӕ. На этой неделе, скорее всего, мы завершим еще установку 3 дополнительных банкоматов. Это в районе Массив и на территории Министерства обороны. Ацӕугӕ аз Национ банк рауагъта зӕрдылдарӕн монетӕтӕ Хуссар Ирыстоны аргъуанты нывтимӕ. Нӕ хӕдбардзинад банымайӕн юбилей ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы номыл. Ацы аз та Национ банк фӕнд кӕны хицӕн ведомствоты сырӕзты юбилейон боны цытӕн зӕрдылдарӕн монетӕтӕ рауадзын. Уый фӕстӕ сессийы депутаттӕ байхъуыстой ацӕугӕ азы паддзахадон бюджет сыххӕсты фӕдыл докладмӕ. Паддзахадон бюджеты ӕфтиӕгтӕ уыдысты 9 миллиард сомӕй чысыл фылдӕр. Исполнение государственного бюджета за 2023 год составило по доходам 9 миллиардов 108 миллионов 338 тысяч 65 рублей или 100,1% утвержденных бюджетных назначений. По расходам 9 миллиардов 234 миллиона 425 тысяч 61 рубль или 95,9% утвержденных бюджетных назначений. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ къазнайы сӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕнӕраздӕхгӕ ӕфтиӕгтӕ систы 1,8 миллиард сомы бӕрц, ома 8,8% ӕппӕт ӕфтиӕгтӕй. Что в общем, если сравнивать общие доходы республики, они составляют 18,8% от всех доходов Республики Южная Осетия за 2023 год. То, что касается неналоговых доходов, они исполнены в сумме 147 миллионов 521 тысяча 26 рублей или 108,9 годовых бюджетных назначений. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны нысанӕн ацӕугӕ азы рахицӕн ӕрцыд 1 миллиард 125 милуан сомы. Уыдонӕй хардз ӕрцыдысты 1 миллиард 2 милуан сомы, ома 89,1%. Афтӕ ма сессийы сфидар кодтой Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн юбилейон майдан дӕр. Важнейшая дата в истории нашего государства. В прошлом году исполнилось 15 лет с того дня, когда Российская Федерация признала независимость нашей республики. Мы это всегда будем с благодарностью помнить, всегда будем чтить память тех наших героев, наших братьев, которых, к сожалению, нет с нами, которые отдали жизнь в этой борьбе за нашу независимость. Парламенты радон сессийы уагъд ӕрцӕудзӕн майрӕмбоны. Уый фӕстӕ депутаттӕ ацӕудзысты сӕрдыгон улӕфтытӕм. Четхъуты Регина, Чехойты Альдина, Гаглойты Ацӕмӕз, Хуымӕреттаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Ленк кӕнын адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕндавы хорзырдӕм. Ацы хъуыдыйыл хӕст у ӕвзонг тренер, реабилитолог Сиукъаты Джамбулат дӕр. Уымӕ гӕсгӕ уый доны гимнастикӕйӕ физикон фӕлтӕрӕнтӕ уадзы рынчын сывӕллӕттӕн. Тренеры куысты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы репортаж. Спорты галуан Олимпы ӕвзонг тренер-реабилитолог Сиукъаты Дзамболат доны гимнастикӕйӕ физикон фӕлтӕрӕнтӕ уадзы, йе нӕниздзинад ӕмбӕлонагыл кӕмӕн нӕу, уыцы сывӕллӕттӕн. Ленк кӕнынӕй алыгъуызон фӕлтӕрӕнтӕ хорзырдӕм ӕндавынц адӕймаджы организмыл. Уыдон нымӕцы уӕззау цӕф ӕмӕ уӕззау низӕй рынчыны фӕстӕ сӕндидзынӕн рӕстӕджы дӕр, зӕгъы Дзамболат. Уый кусы ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕмимӕ дӕр. Куыд уынут, афтӕ сывӕллӕттимӕ кусын. В общем, ахӕм сывӕллӕттимӕ кусын, кӕсынӕн есть уыцы проблемӕтӕ, то есть ис мӕм сывӕллӕттӕ с ДЦП, с аутизмом, проблемӕтимӕ, с опорно-двигательной системой. В общем, куыст сын цӕуы, бонӕй-бонмӕ результаттӕ уынӕм. Дыккӕгӕм аз уже кусын. Довольный стӕм. Ӕнтыстджынчӕй сывӕллон бонӕй-бонмӕ хуыздӕр кӕны, ӕнтыстытӕ йын ис. Мӕхӕдӕг дӕр тынг довольный дӕн сывӕллӕттӕй. Стараться кӕнынц, кусынц. Уӕддӕр нӕлгоймаг, уӕддӕр сывӕллӕттӕм рухӕморзондзинад кӕсӕй что ахӕм равзӕрсты? Уыдонӕй зӕгъын, адӕймагӕн мӕмӕ гӕсгӕ куы райгуырын байда йӕхимидӕг ӕрдзӕ ӕрдзӕй райгуырын уыдис мӕм сывӕллӕтты сӕ психология, адӕймаджы психология, адӕймаг ӕмбӕрста, тем более сывӕллӕтты интересмӕ кодта, сахуыр ӕй кодтой. Сын се взаг ӕмбарын сывӕллӕттӕ. Уӕхсӕн ис кӕстӕртӕ? Дыууӕ чызгы, дыууӕ кӕстӕры. Нӕ репортаж исыны рӕстӕджы уый фӕлтӕрӕнтӕ арӕзта ӕртӕаздзыд чысыл Златайӕн. Сывӕллоны фыды ныхӕстӕм гӕсгӕ цалдӕр фӕлтӕрӕны фӕстӕ уыдон фӕхатыдысты хорзырдӕм ивындзинӕдтӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ фыццаг дӕр кӕмӕдӕр ссыдыстӕм, мӕ уый ацыди уӕрӕсаг уыди. Мӕ Джамбулат мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ сывӕллон дӕр ӕм тынг йӕхи ивазы, мӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ сӕ. Джамбулат мӕ сӕм же иу мӕй где-то мӕ сывӕллон раздӕр донмӕ нӕ уыди, фӕлӕ йын куы бацӕуы, куы рбахизы, уӕд уже уырдӕм йӕхи ивазы, уже нал тӕрсы. Изменения уже есть. Тренер ма йӕ ныхӕстӕм бафтыдта, зӕгъгӕ, реабилитацион ленк кӕнын ӕххуыс кӕны адӕймагӕн зын змӕлынгӕнӕн чи сты, уыцы уӕнгты змӕлд сӕндидзын кӕнынӕн ӕмӕ йын йӕ царды уаг фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕттимӕ тренер-реабилитолог фӕлтӕрӕнтӕ фӕаразы куыд хицӕнӕй, афтӕ къордгӕйттӕй дӕр. Групповой дӕр мӕм ис, уже индивидуально босаттӕ кӕнын байдам, ацасты группамо кӕнын байдам. Уже группа кусшава, уже шаттаваем бойдашка, вообще. Возраст? Дыууӕ ис, дыууӕ индивидуально. В общем, группа мата уже шпор, фунджоза. Ӕртӕ мӕрдӕгӕй дӕр мӕм ис уже группаты, уже шаттат босатта кӕнын байдамма, уже группа ӕмбайдан, кусын байдан, группа ӕртӕ мӕрдӕгӕй. Тренер-реабилитологмӕ сывӕллоны ныффыссӕн ис дыууӕ азыл куы сыххӕст уа, уый фӕстӕ. Ныры рӕстӕджы Сиукъаты Дзамболаты секцийы ис 15 сывӕллоны. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Политикон партийы Ныхасы фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ сорганизаци кодтой радон акци. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрластой голландиаг гвардийы бынтӕ ӕмӕ сӕ лӕвар уарынц, дидинӕг чи уарзы, уыдонӕн. Организатортӕй сӕ иу Музаты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон ахӕм акци сорганизаци кодтой ныр дыккаг хатт. Ацы акци аразӕм уже ӕртыккӕгӕм хатт разный районты, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕм нӕ басӕмбайда. Фыццаг хатт ӕрбаластам 2500 роза, куыд ӕрхъуыды кӕнӕм, афтӕ дыккаг хатт ӕрластам 1500, маш хатт ӕрбаластам 1000 роза. Телефонӕй дӕр нӕм бирӕтӕ ӕрбажурын байдам, ма сӕм хӕдзармӕ дӕр баласын байдам голландский роза. Бирӕтӕн сӕ бон ницвӕййын байда ӕрбасын, ма сӕм сӕ хӕдзармӕ феввахс кӕнын байдам. Ныр та базонгӕ ут 25 июлы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Знауыры районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 16. Дзауы районы бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы 16. Къуайсайы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 15. Ленингоры районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы 17. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 17. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.